Horas barita salhutna damang do dainang na hinahulungan di baga sa Tuhan Yesus Kristus jamita tanggal 3 Oktober 2021 ima nyanyenet sian Heber 2 ayat 1 ayat 4 songonom mahatana didok disi di bahini naing mamuba gomosta maniup hata naung tabi unang tung di bawahon hita ay gari hata na hinataon ni akka surusuruani gari hot do jalanasa pangalosio dohot hatuison mangala pamaloson na obar tagamu ma adong dapat hapur satta molo tatuison halon na say gudangi pola do tuhani makatahosan di mulane jala mamos di pasahat akana ubegi satu hita dohot do di bata maka tidak kon mariti hiti akata da dohot halungangan dohot ragam di pembahenan haguhun nang marhite-hite to di perbadia na sinagihon na guru lomo ni roana imasahat na meragam do pabehenan ni Jehovah uju mamakulingi bangso na marhite aga panurirang do ragam ni aga tada halongan dunga meragam pangatusio di halak Yahudi taringat tu di bata marhite aga barita na pinasaat di aga panurirang doh ragam di akana masa di kuru di pangsui ati pesongoni mauldo di atusi jala di ulahu colmai itano do patik ni debata ditagam membuat colmai itu haluaun tak penang gudang dibikin nasida taringat tu debata alai mauldo nasida patulus sakap haluaun di debata di bahini debata sadir nama marhitit tua Yesus Romano pecolmai asa paluonna alanena na yang lam takas panat patadauta di Tuhan Yesus asalam bagas sapersiauta mangului bana mata potong haluaun na manoktongi di tonga-tongan ni partikian na hatop muba-uba ragam doha hamubaun na jupang di ngulu di colma ragam do nang akapar mendetoan na ibaru na bongot tuang nguluta na yang lam do takas dihida akana persea maka nguluhon hata ni Tuhani asa margogo marsihot so muba-uba di tongat ni akka pangalaho nah atau muba-uba dang na sama jadi Jehovah mamakulingi colma iya sama nadiko dosa jana mangulu di ulau nadingkan na marhasonakan alai jod du colmai dang margogo mangulahun na nidok ni debata nagabi dalan haluan di bahini do di batas hadir nama di bagasan Yesus Kristus nama garar utang dosa di colmai asa saut malua colma sian dosa dohu tamatian di pakulingi di batado hitam marhite terpukul asa lambar siohot di Tuhan Yesus Kristus anak nai nunga sahat saluhut kuaso ni Tuhan Yesus Kristus anak ni dewata sadiri do napa tu pahosa jalan nama katidak kosa ya Tuhan Yesus i rodi seling-ling naruk habang sana marhite na di pabangkit setian perlu tadi jalan marhite iti ibana do ditopa akasi yang ano dang masohot akat tahun na tukot hati gora do tukot harajaon na dia ulungi ibana do hati goran jala dia giu do hajat masing yang tujolona do sude suruan ni debata patuduhon do sude akana sudah negabe sedikit kian di pana dunga di patu pa ibana hala luaun sian akadosa jala hutul ibana di siamun ni atau ngamon na digicangi bolo hudul ibana di siamun ni atau ngamon na digicangi mago pe sude namasa na tinopai buru songon ulus alai anggotuhani huddo i miat di rodi saling liling nai Tuhan Yesus Tuhani Tuhan Yesus Kristus si anak ni dewata namar kuaso di perlu tani na manotong rodi saling liling na do ibana carana yang bongot matusi duita laina ubahin mati ibana umokop pita perdosa asa bui bongot tuara jauh na manoktongi nunga sahat tu hita haluau ni alai na marukil depe hita daga dia siang anon
pai masahat hita tuha tu ngamon na dikicangi diwa ini naing ma gomos hita maniup hata dong tebeki unang tung di bawah kita tega modoro tu tonga teragam ni poda hali dua taka na palau ton songon na masa dia kauria na perjurui Efesus 4 ayat 10 meloroaka inaing jamot tita sodong di bawah kai belau selono di bain neng takas tatangio suarane de pata jalan marsigokot di bagas na asa unang di bawah kon hasiangan nun ita ikon adul gumomos jala marsigokot ita maniup hata hangolua ni martibag kun nasa akahata na di hasiangan nun nunga takas mian hata hangoluan di tonga-tonga ta ima uhut makkagigiyon aja halu ausian akadosa jala manguru di bagasan hati koran bari dana uli nang tabeki nang tajalo ido gabi hajong jongata iya somagopo apor siauta bari dana uli ido paritia gabi malua iya bari dana uli ima nang mati do Kristus Allah do sata jalan nang di pahehe di ari batuluhon 1 Korintus 15 ayat 1 ayat 4 udah ujah andi akka apostel 5 dok marsioko jala somo bau mahamu jalo lam sumurung matuk ton di bagasan ulau ni Tuhani di bawah hamudo dang magopo alo jauh muda di bagasan Tuhani 1 Korintus 5 ayat 50 nunggu songo ni gudang nabi na tubuan ni Kristus Tuhata di kulut sian na julu saro wai wang masumurung gomos ni rohata tu Kristus sinang puluh kita sia dosa dua tamatian ai gari hatana hina taun dia kasur-suruani hodok saya nasa pangalau suya doho tatuisan mangala pamalu sodok songoni pa arga ni hatana kasur-suruani dia ada nasa pangalau suya doho tatuisan ya marujung doi di pamaloson nang pangalau suya doho tatuisan marujung dan ula nabi somaldo uhum pamaloso dingulu ni jolma iya aga pangalosio doh tatuison macalo pamaloso na barro di tikki nabi arwum sisongoni hoddoi aka suru-suruan di aka api na merjibur-jiburi perhubas jala perhalaru di debata do nasida abal gaun ni ulaun ni perhubas abal gaun ni ulaun ni debata tu hita dang uhum pamalosan alai uhum asini rohado dang dijujur saluhut tu satta alai ala asi ni roha tu jala di pamungut hita tu harajon saluhut ni masa di bagasan anak nanas sari Yesus Kristus si baluai tak dungi di doktu akka surusuruan hudul maho tu siamukon pai mahubahin akka busum sidiki-dikian sunguni donang akka katain Yesus sendiri do padohanna yang ku anak nama rabang seru di seliling nama ibana tukut tigora do tukut raconna podo ibana mangolongi jala makaholongi hati gora jala makagikiu na jahaton di bawah ini nang muba kumosta madiuk hatan di bata marsiot di hapus tu anak nih tung surap seda halak bi hapru sedo haluan molo di toison haluan na saya kurang napena tupan itu Yesus pola do tua Yesus hadir maka tidak kau dimulai nih jalan momos di pasahat agam no peki panitang yoni saharo tu hita nang ditikyon marutu do panitang yo di akan ubigi hatan di Yesus dimulai nih saharo di noain borhado aka sisiani si Jerusalem dohot si saduk Judea dohot di Samaria saharo di jungitanon bangsa ada ayat walu maka tidak kon hatang uluan naung binagi nasi dei ima Yesus Kristus baluai ya hatana tabigi mari te panidang yon di akan aposona ima hatana marujahan sian panidang yon ni Tuhan nungaragam ma najulu aka panidang yon napat pinasahat dia ka maruri rang dohot ragam dia kana masa lai duwain boido ida di patado maka tidak kusah marhide ide aka tada dohot kalungangan
dohot ragam ni agugun nang marhite-hite to di perbadia na sinagyonan guru tu lomo ni roha ragam do tanda dohot talungangan nang pinatupan ni Yesus dagat di pakobasion ni pertibiu laos dibayat dom muse waso tu aka sisiana mamaritaon barita nauli cara dipahut jamita nasida marhite ite tada akana mangihut Markus 10 ayat 20 meragam tu aka tada lunganan na pinatupan di batasian nasu jalo jelara sahat rodis naik lahu pamutar diri na tu sulma masa bisa lut nai asalam takas do ditanda sulma dewata nama notto raja seliling-liling na tar do hagun ni dewata nama naduhun sorok ni hamati hani jarahihi ibana sian namate nama naduhun sorok ni hamati hani apalah ummah lungangan nubal ke na pinatupan di dewata di pertibiu mengulus yang hamatian na pinauba saluhut perdalanan di sulma alai dada hulani hamatiani gabitus di sulma siatu saluhut hamatian ala dang tukbe sulma manggar utang na itu sana disagiu tu nang ragam disalindehon marhiti tot di berbadia kupar tulumuna ada Korin 10 ayo disagiu debata selelehonon na asalam kurga rohani sulma Yalaon na pinatupan ni Yesus Kristus ima gabis tedangi jurumai haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus akai panedangi yon ni debata di haluaon na pinatupan ni anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan ni sendiri do nagabis tedangi di haluaon na pinatupan ni dang adong be panitang yon na ubal kasyani marsi ohot do mauwa malahita asa tuhulaon nama nontongi haluaon na siya dipata pinatupan ni anak na iru tapi nang pinatulhas dia ka parparita na uli nang muba gumusta maniyo pata na tapi nang bagas uhirota di bagas rohata parhite barite haluaon aluyan ni dang adong jupang haluaon di akan atuis di barita na uli na binuan ni Yesus lonong jalan apa aku akan manuda pada tenauli ai gano pangalosio to tatuison mangalap pamaloson na barkoi asamolo manibil hita sian anak ni tang adong hap marhap rusak pihita na asing nama madabo taluau ibana do nagabe gugun di akan persia lahu makalong hati ko orang jalan makagiyon aja haton nung ngajupak kita haluaw ni di bagasan Yesus Kristus nang jupang musema di hita aka tada halungangan songoni nang hagugun na siya Tuhan ni laos jalo utaro bes lelehon dito di perbadia ko partulong ni rohana nung ata jalo haluaw na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus nung amati do Kristus alan di dosata nang tertanam do ibana jala di pahe di ari patulungon bain na lungo Tuhan ni sadiri do patupaw ni dihita nang muba kumusta maniup hata nang tabiki unang arong naman no ison balikan na ulidang arong bihalon na asin si diduhu siya di Yesus Kristus asama nang isen na tulis di si dang arong bihapurusan marseho cara mapurus mahita tu anak ni di bana do hanguluan na manotong rapto di bana do makolong ya tigoran hut makagigyon na chatan marhapurusut tu ibana mahita sahat ro tu bongot tu parlutan marsio hotcha na maruba ma hita di Tuhan ni bana do nagabe gugo dia kana persia lahu makolong ati koran jala makigion aja haton amen saya marmulia mata ne bata siadong